Саха сирин тымныыта, уута-хаара үүнээйи сиэмэтэ өлгөм тахсыылаах буоларын туһугар көмөлөһөр. Бүгүн биһиги муус-хаар көмөтүнэн үүнээйи сиэмэтин тахсыытын күүһүрдүү ньыматын туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күн дэлэйэ биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Бүгүҥҥү биһиги биэриибит оҕуруотчуттарга ананар. Оҕуруотчуттар дьэ түбүктээх, хадьыктаах кэмнэрэ саҕаланна. Биһи бүгүн тыа хаһаайыстыбатын билимин хандьыдаата Иннокентий Аполлонович Федоров даачатыгар кэлэн олоробут. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Бу кэмтэн дьэ оҕуруоту олордуу, үүнээйини көрүү-истии түбүктэрэ саҕаланаллар. Бүгүн биһиги сиэмэни Сайыҥҥыга бэлэмнээһин ньыма туһунан кэпсэтэбит. Дьэ, хайдах быһыылаахтык биһиги бэлэмнэнэбит, үчүгэй, хойуу, өлгөм, үүнүүлээх дьыл буоларын хайдах тэринэбит? Кулун тутар оҕуруотчуттарга үлэ аҕаланар кэмэ. Рассада үүннэриитэ мин эрдэ диибин. Рассаданы мин муус устарга биирдэ Саҕалыыбын. Муус устар ортотуттан эрдэлээбэппин. Тоҕо диэтэргин хойут олордуллубут рассада умнаһа суон буолар, силиһэ бөҕө буолар, онон наһаа ыксаамаан. Билигин бу сиэмэлэри хайдах бэлэмниибит? Сиэмэлэри хайдах таһаарыыларын, тахсыыларын күүһүрдэн биэрэбит. Нууччалыы эттэххэ, энергия прорастания, схожести. Биһи биология институтугар ону 60 сыллартан үөрэппиппит, элбэх киһи үөрэппитэ. Иванов Борис Иванович профессор үөрэппитэ, Львова Прасковья Алексеевна үөрэппитэ уонна да атыттар. Семен Романович Попов диэн үлэлээбитэ, Сиэдэрэй Сэмэн элбэх киһи билэрэ буолуо. Уонна ким Дохунаев Василий Николаевич диэн киһи эмиэ сиэмэҕэ олох дьаныһан туран үлэлээн турар. Кини оччотооҕу Ленинградтан аҕалан ити ирбэт тоҥҥо уган ол сиэмэлэр баччааҥҥа дылы үөрэтиллэ сыталлар. Ирбэт тоҥҥо институт мерзлотоведения криохранилищетыгар сир анныгар 12 миэтэрэҕэ сыталлар сиэмэлэр. Оннук, оннук минус 12 градуска сиэмэлэр сотору-сотору тестирование оҥоробут. Ол оҥордоххо олох тахсыылара түспэт кэриэтэ. Биир-икки бырыһыан эрэ түспүт. Ити 13-4 сылтан. Баһаам элбэх кэм ааста. Түөрдөнтөн тахса сыл ааста. Сиэмэлэр тахсыылара. Онон ити итини эмиэ учуоттуоххутун сөп. Сиэмэлэри хаһааныахха булууска уган. Булууска минус 12, минус 16, сорох арый мөлтөх оҕус булууска минус 10 буолар. Онно кэнники кэмҥэ сиэмэлэри үчүгэйдик упаковкалаан уурдахха кинилэр уһун кэм уонунан хас эмэ уонунан сыл баҕар үйэнэн даҕаны ытыахтарын сөп. Ол аата биһиги Саха сирин тымныыта бу үүнээйи таххарыгар сиэмэ эмиэ үчүгэй өлгөм үүнүүнү биэрэрин эмиэ туһалыыр диэххэ сөп. Туһалыыр аха. Онно Бүгүҥҥү кэпсэтиибитин биһиги чэй иһиттэн саҕаланыахтаах. Чэй Иннокентий Павлович, бу былырыыҥҥы эн моркуобун сэбирдэхтэрэ да умнаһа. Бу Моркуоп диэн үүнээйини бары билэллэр буоллаа дии. Оҕуруотчуттар бары сөбүлээн олордобут, битэмииннээх ас. Кэнники чинчийиилэр түмүктэринэн моркуоп ото, ото аһынааҕар быдан элбэх, хас эмэ уонунан төгүл элбэх битэмииннээх минераллардаах эбит. Уонна да атын биологически активные вещества. Дьон үксэ ыланнар моркуоп отун быһан бараннар быраҕан кэбиһэллэр эбэтэр буоллаҕына чэ туохха тутталар күөх удобрение курдук компост оҥорорго эрэ тутталлар амтанынан хайдах буолар эбитий амтанынан мин сөбүлүүбүн Бэйэтэ туспа специфическэй оҕус амтаннаах. Бу моркуоп отун буолаана ферментируйдуохха сөп. Иһиккэ ууран бараҥҥын сууйуллубут оту. Уонна куурдуллубут оту имитэҕин, илиигэр имитэҕин хараарыар дылы, сиигэ тахсыар дылы. Ол кэнниттэн мөһөөччүккэ ылан баран морозильникка үс-түөрт чаас тутан ылаҕын. Тоҕо инник гыналларый? Муус үөскүүр клеткалар истэригэр. Ол оболочкаларын тоҕута тэбэр, онон буолла битэмииннэрэ уонна туһалаах эттиктэрэ бу киһиэхэ чэпчэкитик иҥэллэр буоллаҕа дии. Ону күүһүрэн биэрэр. Аха. Ферментируйдуохха сөп, ферментируйдаабакка эмиэ туттуохха сөп. Имитэн эрэ ылабын. Имитэн икки ардын золотая середина талан турабын. Наһаа күүскэ ньыһыйбакка. Морозильникка укпаппын уонна имитэн хараардан сиигин таһааран баран тэнитэн куурдабын. Вот. Оннук оттон бу чай оҥорон турабын. Витамининэн була кини С, Е витамин А витамин элбэх. А витамин саамай элбэх. Бу манна. Амсайан көрүөхпүт билигин. Туохха туһалыырын санаатыахха. Бу противовоспалительнай дьайыылаах. Бөрө сиротун билэр булакыт дии. Бөрө сирото төһөлөөх искэ-үөскэ туһалааҕый? Ол курдук. Бөрө сир чугас аймаҕа. Ол гынан баран бу кини бүтүн бөрө сир отунар быдан мөлтөх буолла. Ол гынан баран туһалаах. Уоскутар киһини уоскутар противовоспалительнайын таһынан аны вирустары утары вирустары тэллэйдэри утары Иммунитет бөҕөргөтөр? Иммунитеты өрө көтөҕөр. Спазмолитик, ол аата сүрэххэ, тымырга үчүгэй. Уонна хааҥҥа киирэн сыаны, арыыны уонна да атын буортулаах эттиктэри суурайар, хааны ыраастыыр. Хааны убатар дуу? Хааны убатар уонна. Амтанна була моркуоп амтана кэлбэт эбит дии? Моркуоп амтана кэлбэт бэйэтэ туспа амтаннаах бэттээхэй чэй, витаминнээх. Аһыыта суох? А витамин аһынааҕар 161 төгүл диэн. Элбэх. Элбэх. Сэбирдэҕэр. Орзы, орви ити кэмгэ саамай наадалаах чэй. Абыраллаах чэй дии. Мин элбэхтэ көрөбүн. Моркуоп отун таһараннар уулусса абыраллар. Суол оҥхойун игин сабаары кыччатаары онно сап быраҕан кээспит буолаллар. Уонна бу чай арааһа харахха эмиэ үчүгэй буолуохтаах. Харахха эмиэ үчүгэй. Отон хааны убатар буолла. Тымырдары налытар. Харах диэн кровеносный орган диэххэ сөп барыта. Барыта тымыр. Барыта тымыр. Тымыр үлэтин тупсарар. Тымыры ыраастыыр, тымыры хааны убатар буолла даҕаны хараҕы хайыыр. Уонна лютеин, лютеанин диэн харахха туһалыыр эттиктэр үтүмэн элбэхтэр. Дьэ мантан таҕыччоҕуна мантан сайын моркоп эбирдэҕин хаанынан сыртаны ханаада бүтти. Дьэ эрэ бу сиэмэни үчүгэй үүнүүлээх буоларын туһугар туох ньыманы эн бүгүн кэпсээри бэлэмнээтин? Бүгүн кэпсиир ньымам стратификация диэн. Оҕуруотунан, саадынан дьарыктанааччылар билэллэр. Стратификация диэн тугуй? Стратификация диэн бу морозильник уонна айылҕабыт тымныытын туһаныы, сиэмэ тахсыытын күүһүрдүү, ону туһанан. Бу өр сыллаах оттор, холобур манна бөрө сиир отун сиэмэтэ, тахсыылара наһаа үчүгэйэ суох. Түөрдүөн биэһэн бырыһыан бу бөрө сиир ото. Онтон талахтар, мин манна рябинокизильник Позднякова сиэмэтин бэлэмнээтим. Наһаа халыҥ тастаах, ол иһин олох икки-үс эрэ бырыһыан тахсар бастакы сылыгар. Ону була күүһүрдүөххэ сөп. Күүһүрдүөххэ сөп стратификация диэн тугу ньыманы, ньыманы туттан. Стратификацияны ити эппитим курдук морозильникка оҥоруохха сөп уонна таһырдьа хаарга хаарга дьиҥэ кинини күһүҥҥэттэн бу мин көрдөрөр ньымабынан күһүҥҥэттэн хаар анныгар хааллардахха ол саамай үчүгэй буолуо диэн сабаҕалыыбын. Ол гынан баран мин саас уурааччыбын. Балтараа икки ый устата. Уонна бэйэтэ онно хаар ууллуор дылы мөһөөччүккэ маннык мөһөөччүктэри халапчата бумажный мөһөөччүктэри тиктэрэбит. Ол онно уураммын. Таһырдьа маннык хаарга, буорга дылы хаһан баран, көмөн баран өссө бугу үрдүнэн халыҥнык бугуллаан кэбиһэбин. Оччоҕуна кини хайыырый? Оччоҕуна кини бу эрдэттэн илитиллибит, кыратык ибирдэн илитиллибит салфеткаҕа салфеткаҕа уурабыт. Бу курдук. Боростуойдук. Уурабыт. Бу сиэмэни буоллаҕына биир-икки чаас устата олох кыратык ибирдэн эмиэ сиигирдэбит. Бэйэтин Ол, ол бириэмэ устата сиэмэ оболочката ууну иһэр, иһэр диэн ааттыыллар сахалыы. Уонна маннык ыламмыт сабабыт. Сабан бараммыт илиибитинэн хам тутабыт. Хам тутан маннык сыстарын курдук гына уонна рулончик курдук эрийэн кэбиһэбит. Бу рулончик курдук эрийэн кэбиһэбит. Итиэннэ бу морозильникка барары. Бу маннык полиэтиленовай мөһөөччүккэ да замоктаах мөһөөччүк. Уган кэбиһэбит. Итиэннэ холодильник, ханнык баарар холодильник морозильнигар, эбэтэр булана ларига, туспа бэйэтэ морозильникка аны хааскааҥҥа дылы уган кэбиһэбит. Аны хааскааҥҥа дылы ханнык ыйга? Ыам ыйын оттото. Сир биир күрдьэх киирэр гына ирдэҕинэ, ол сиэмэбитин хостоон ыламмыт, тутатына ыһан кэбиһэбит. Моркуоп курдук ким биирдиилээн, ким таммалатан элбэх сиэмэлээх киһи сиэмэни. Маны замогун буолана олох бүтүннүү хатаабаппыт. Аҥар кытытына халгын киирэрин курдук. Уонна морозильникка уурабыт. Онтон таһырдьа барар сиэмэни. Бу мин көрдөрүүм бөрө сиротунан. Эмиэ бу ибирдиллэн илитиллибит салфетка. Эмиэ хасса оҕус сииктээх сиэмэ эмиэ. Эмиэ биир-икки чаас илитэн ыллым. Олох эмиэ ибирдэн эрэ илитэбин. Күүскэ буотах, наһаа күүскэ буотах ууга. Аха. Сабан кэбиһэбит. Эмиэ хаманнык сабыта баттаан сыһыарабыт кумааҕытыгар. Аадьы оҥороорун ыксааман. Уонна рулончик курдук эрийэбит. Маннык ханнык баар сиэмэни оҥоруохха сөп дуо эбэтэр? Маннык ханнык баар сиэмэни оҥоруохха сөп. Бу талахтар балтараа ыйтан биэс ыйга дылы стратификацияланаллар. Өр сыллаах оттор баланы ый аҥаарыттан икки ыйга дылы. Аха. Талахтар сиэмэлэрэ оболочкалара халыҥ буолар, ол иһин уһуннук сытыахтаахтар. Онто холобура оҕурсу помидор гиэнин маннык гыныахха сөптүк? Оҕурсу помидор киэнин эмиэ маннык гыннахына аҕыйах биир нэдиэлэ, икки нэдиэлэ гыннахына тахсыыта күүһүрэн тахсар. Тахсыбат да сиэмэлэрин тахсар буолан тахсыахтара. Оччо маннык гынаммыт биһи КПД-та эмиэ көмөлөһөн биэрэр буолахпытчы сиэмэҕэ. Көмөлөһөн биэрэбит. Бу балана натуральнай таҥас буолуохтаах. Бэс, хыбы, лен игин буолуохтаах. Тоҕо диэтэргин салгын киирэр тахсар буолла. Маны оҕуруоккутугар тахсаҕыт чөкө сиргэ, бэлиэлээх сиргэ уонна бугул оҥорон баран, хаар бугул оҥорон баран онно көмөн кэбиһэҕит. Төһө халыҥ буолуохтаах? Хапкаанныыр дьоннор билэллэрэ буолуо. Саарба бугулун курдук, хапкааны ууруллар бугулун курдугу. Ойоҕоһунан дуу, оройунан дуу, бэйэҕит талбыккытынан халыҥ хаар анныгар сытыахтаах. Хаара төһөнөн халыҥ даҕаны, оччону ол анныгар температурата бу тулалыыр эйгэттэн сылаас буолар. 30 төрдөн сантиметр хаар анныгар минус 5 эрэ температура. 20 сантиметрдаах хаар анныгар минус 10 градус, минус 12 градус тымныы буолар. Ол саамай наадалаах температура киниэхэ. Бөрө сиротун боростуойдук ыксаамын боростуойдук маннык рулоннаабаккабын эрэ хыбы мөһөөччүккэ уган бараммын хаар бугулга көмө испитим. Уонна кини тахсыыта эппитим дии, кыра оҕус. Олох табылынна биэһин бырыһын тахсааччы. Уонна булана хаас ыламмын, хостооммун. Ити олох хаар биэтэ естественным образом ууллуор дылы оннук сыппыта. Айылҕа бэйэтэ ууллар. Айылҕа бэйэтэ ууллан. Онну оннук бадараантан ылан хостоон ылан бараммын грядка хаһаммын боруоска хаһаммын онно таммалаппытым. Тахсыыта 100% курдук. 100%-ҥа чугас. Барыта тахсыбыта. Мэһэн тириэньэбити. Хоп хойуутук онон кэнники пикировка оҥороммун бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиппитим. Тоҕоннук тэйитэбин диэ онтон туох баар буолуох площадь питания диэн аһыыр иэнэ баар буолуохтаах буоллаа дии. Ол иһин бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиппитим, пикировкалаабытым арыый бөҕөргөөбүттэрин кэннэ 5-7 сантиметр буолбуттарын кэннэ. Онтон сиэмэ ол отон маннык көстүүтүнэн ин уларыйар дуу эбэтэр иһин биир маннык таххар дуу холобура Ол хаараныттан хостуургар дьүһүнэ бодото. Аа, дьүһүнэ бодото арый хараҥарбыт этэ. Тоҕо эрэ хараҥарбыт этэ. Ону ол диэбэккэ бэйэм соһуйбутум. Эксперимент аҥаардахтык хайаабытым ити бөрө сиир ото мөлтөх оҕустук тахсарын иһин күүһүрдээрибин. Быйыл дьэ тугу оҥороору дьааны туох сиэмэлэрин уураҥҥын боруобалаатын? Оттон барыта яблоня, рябина, рябинокизильник, боярышник сиэмэтэ барыта баар миэхэ. Оҕуруот, оҕуруот сиэмэтин мин оттон туохтан атылаһабын, маҕаһыынтан атылаһабын. Ханнык оҕурсуну диэтэххэ, оттон мин Клавдияны сөбүлүүбүн. Ити корнишоннайдар засолкаҕа тутатына иһииргэттэн зазулеттан ордук туох да суох. Помидордары эмиэ тугу сөбүлүүбүн туо лосиноостровскай, витаминнай, сантане эти традиционнайдары барыларыгар оннуктары сөбүлүүбүн. Сүөкэ бөлүө буоллун, туох буоллун барыта. Оччотугар Иннокентий Павлович маннык гынан киһи бэйэтэ эрдэттэн сиэмэҕэ көмөлөһөр буолла диэбит да. Аманнык гынан сиэмэни тупсарыахха сөп. Сөп диэ. Бу экономика да өттүттэн экономиялыыр буоллаан дии. Икки төгүл элбэх сиэмэни, үс төгүл элбэх сиэмэни туттуон кэриэтээн аҕыйах сиэмэнэн сөп буолаҕын. Уонна өссө туох сүбэлээххиний оҕуруотчуттарга? Холобура, дьылтан кэмтэн оҕуруот эмиэ тутулуктаах буолаа дии. Ол эрээри киһи көмөтө, болҕомтону болҕомтото эмиэ элбэх сабыдыалылар буолаа дии. Күлү мунньан барын. Син биир тыа сиригэр олорор дьоннор, бу куорат да дьонноро даачалаахтар, мас бөҕөтүн оттоллор, күл бөҕөтө тахсар. Ол күлү эмиэ таах тоҥон бэйэр дьоннор бааллар. Мин көрөбүн. Бэйэм чугас билэ да дьоммуттан күлү мунньун, ыраас мас күлүн. Ханнык мастар басаллар? Тиит мас, бэс мас биһи оттор мастарбыт тиит, хүрүннэн тиит буоллаҕа дии. Сылааһы биэрэр, бытааннык умайар тиит мас. Ол күлэ күлэ кладезь микроэлементов диэн буолар. Тимир, кобальт, медь бары бары наадалар. Менделеев таблицата барыта бар Менделеев таблицата барыта бар. Көмүс, үрүҥ көмүс, кыралаан олох кыра барыта бар. Ити үүнээйигэ тыынчанан уонунан тыынчанан реакциялар бараллар. Ол барыта ситэ үөрэтиллэ да илик. Наука онно тиийэ да илик. Онтон уҥуох күлэ хайдах буоларый? Уҥуох да күлэ олох олус үчүгэй буоллаа дии. Уҥуох элбэх кальцийдаах, уҥуох элбэх тимирдээх, уҥуохха уонна саамай наадалаах микроэлемент кремний диэн. Киһиэхэ даҕаны үүнээйигэ да саамай наадалаах микроэлемент кремний. Кремний баар буоллаҕына атын микроэлеменнэр иҥэмтэлэрэ улаатан кэлэр. Күүһүрэр диэ. Күүһүрэр. Онтон рассаданы үүннэрээччи оҕуруотчуттарга бу кулун тутар ыйга туох сүбэ-ама биэриэҥ этэй? Билигин оттон буоргутун үчүгэйдик бэлэмнээн. Буоргутун, кумаххытын, күүлэлээх буоллаххытын онно киллэрэн, илдьиритэн, дьиэҕэ киллэрэн итии уунан сабыта кутан тэллэйдэрин, микробтарын өлөртүөххэ наада. Өлөртүөххэ наада уонна наһаа ыксааман мин эппитим курдук. Ити ыксаан бараннар дьоннор кырдьан хаалбыт сибэккилэммит рассаданы таһааран олордоллор уонна аанньа төрөөбөт дииллэр. Аспыт улааппат дииллэр. Муус устартан рассаданы олоттоххутуна сөп. Ити перец игин курдук муус устар хаҕаланыаҕар оҕурсуну, помидору муус устар оттотуттан. ыһыахха наада. Горшочектарга да буоллун, теплица да буоллун, оттуллар алаас теплица. Өссө бу оҕуруту үүннэрээччилэргэ туох норуот ньыматынан уоҕурдууну туттуохха сөбүнэн этиэххин сөбүй? Мин уонна кууруса ымыытын мунньабын. Олох бу хаҕын. Кууруса ымыытын хаҕын мунньабын. Олох бырахпаппын. Аналлаах мөһөчүккэ мунньан иһэбин, мунньан иһэбин, мунньан туоллаҕына баайан бараммын таһырдьа таһааран уурабын. Онтон саҥа мөһөччүгү сайын, сайын сааскыттан ыла бөҕө-таҕа тимир биэдэрэ кутабын уонна үчүгэй маһынан тоҕута сынньан олох боруок курдук буолуор дылы илдьиритэбин. Илдьиритэн бараммын ити оҕурсу баар, помидор баар, сибиэкүлэ баар, моркуоп баар үллэрэн кутабын. Наһаа үчүгэй уоҕурдуу, наһаа үчүгэй уоҕурдуу буолар. Сайыннары кутаҕын. Уонна тугу кэпсиэхпин сиэмэлэри. Оттон бары үксүн сиэмэбит үксүн маҕаһыыннартан ылабыт. Билигин хаачыстыба албын түөкэй дьоннор да элбэхтэр, соҕурууҥҥу поставщиктарга. Ол иһин үс-түөрт точкаттан атылаһыахха наада. Сиэмэлэри барытын. Уонна олору буккуйаҕын. Хас да маҕаһыынтан биир суорду буккуйаҕын уонна онно ыһаҕын оччоно гарантированно төһө тахсар. Быйылгы кыһын биһиэхэ чараас хардах кыһын буолла дии, уонна тымныы кыһын буолла. Ол аата оручтарга хайдах дьыл буолара билгэлэнэрий? Эдэр үүнээйилэр кыстыыллара мөлтөх оҕус буолуоҕа, ыалдьыахтара. Ол иһин саас көрүүлэрэ харыйырылара элбиэҕэ, хайдара кураан саас буолара буолуо. Онон ууну хаһааныахха наада. Муус устартан саҕалаан өлгөмнүк хаһаанын, уубут боппуруоһун шлангаларгытын, иҥнэргитин эрдэттэн токкуйданын. Бу Рябина, Рябина Кизильник, Рябина Кизильник Позднякова диэн Саха сирин үүнээйитэ кыһыл кинигэ киирбит Алдаҥҥа Эндемик дииллэр этэ кинини Алдаҥҥа бастаан Төмтөөн эрэ диэн сиргэ булбуттара. Онтон Алдан өрүһүнэн уонна өссө Хабаровскай край границатыгар кини булан тураллар. Онон кини эндемиктэн тахсыбыта. Ол гынан баран эриэккэс үүнээйи. Уратыта? Кини уратыта диэн кини бу Рябина сарбанньах буолла дии. Ону кытта кизильник тураах отоно. Олор айылҕаҕа икки аймахтыыта суох үүнээйилэр хайда эрэ биэлэрэ буккуһан хаалбыттар. Эмиэ оннук эмиэ буолар. Ону наука чуоккай эппиэт кыайан биэрбэккэ сылдьар, ону ол боппуруоһу чинчийэллэр. Бу Сарбанньах да буоллун Рябина уонна кини оҕото Рябина Кизинник да буоллун сиэмэлэрэ олох буспутун кэннэ бастакы хаһыҥнар икки-үс хаһыҥ охсубутун кэннэ хомуйаҕын. Хомуйан баран тутатына кини былаана покрыто семенной үүнээйи буолар. Ол аата астаах. Рябинаны аһын Уонна Рябина Кизильник аһын яблочко диэн ботаническай ааттаахтар. Улаатыннардаха яблокаҕа майгынныыр. Тула өттүгэр, сиэмэтин тулатын өттүгэр эндоспирым уонна пириспирым диэн аһылыга бар. Яблоко киэнин курдук. Онтуотун түргэнник ыраастыы охсуохтааххын. Ону түргэнник ыраастаабатаххына үүнээйи покоя тахсыбат буолуута күүһүрэн хаалар. Ону түргэнник ыраастыы охсоҕун, хомуйдун, тутатына сиигит эбэтэр бэйэҕит олорон эрэн илиигит тарбаххытынан ыраастыыгыт. Ким хайдах ньыматынан сорох дьоннор ууга эрэһэҕэ суурайаннар ыраастыыллар, түргэнник ыраастаан баран мөһөөччүккэ угаҕыт. Хаар түстэҕинэ мин ити көрдөрбүт ньымабынан сразу күһүнтэн саҕалаан ууран кэбиһиэххитин сөп. Чөкө бэлиэлээх сиргэ. Бу отонун хайдах туһанаҕыный? Бу отонун морс оҥоробун, компот оҥоробун, барыанньа оҥоробун, үрдээх минньигэс барыанньалаах бу рябинокизильник хойуу оҕус барыанньа буолар. Ол иһин уулуугун Үчүгэй ыраас ууну кутаҥҥын нормальнай варенье буолар, уҥуохтаах эрэ оҕус. А так битэмиинэ ити тураах отонун кизильник, сарбанньах, үрдээх эмтээх үүнээйилэр. Ол кинилэр туһалаах дьайыылара барыта баар, барытын түмэн турар. Онтон бу бөрө сиир, бөрө сиир отун биһи элбэх биирии аайы иһин биир хайдара даҕайан сахалар сахалар эрэ буотах Тибет омуктара, кытайдар саамай сүрүн эмтээх отторуттан биирдэрэ буолар. Вздутоплодник Турчанинова. Бу үүнээйи Саха сиригэр Алдаҥҥа үүнэр Уус Майа соҕуруу өттүгэр Нерюнгрига Өлүөхмэҕэ хоҕуруу хоҕурууҥу улуустарга. Маны кытта буккуйаллар ити хоту таас баттаҕын алҕаска сыыһа өйдөөнтөн бөрө ото диэн кээспиттэр. Ол дьааттаах үүнээйи. Ону кытта хоту оройуонтан кэлбит бөрө отун олох буккуйуман, ону иһэргэ туттуман. Сэрэхтээх. Сэрэхтээх. Чахчы даҕаны биһиги тымныы, тыйыс Саха сиригэр төрөөбүппүтүнэн дьоллоох дьоммут. Тымныыбыт биһиэхэ сатабылбытын, дьоҕурбутун уһугуннарар. Ону кытта бу үүнээйибитигэр эмиэ туһалыыр эбит да. Мин хайдаҕара интириэһиргии, дьиктиргии иһиттим. Бу тоҥмут сиэмэ үүнээйитэ, үүнүүтэ эмиэ хойуу буолар эбит. Төрөөбүт айылҕабытын үүнээйилэрин да буоллун, харамайдарын да буоллун олох табыгастаахтык туттан туһаҕа таһаарыахха. Никита Николаевич бүгүҥҥү сүбэн-аман иһин эйиэхэ махтанабын, өссө да көрсүөхпүт дии саныыбын, эйиэхэ бэйэҕэр эмиэ чэгиэн доруобуйаны баҕарабын. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү сүбэни туһанаҥҥыт, быйылгы сайыҥҥыт эһиэнэ өлгөм үүнүүлээх буоллун. Күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри.